Diphu Taralangso Nothengpi staff Kajir Ronghangpi Memorial Park along lapen forest asaikhi atum pen Har Ghar Tiranga ajaimek kedeng. Waisong Teron lapen Thong Teron atum Diphu Police Station along mandar Tarun Rongpi lapen ari sangho atum aphan lamhoi pidam tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey aron chevoi tanglo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Bharat adet kejok van arni katalon apharman Paipai niphai 14 arni Diphu Taralangso Nothengpi staff Kajir Ronghangpi Memorial Park along keklem atum lapen forest asaikhi atum chelangsi Har Ghar Tiranga kapachethang amen pen armu kachejeng kapadopon. घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा। घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा। In your house and mine, let's put our tricolor. Let's put it out with pride. Ingdeng 75 Bharat kejok van arni mate Azadi Ka Amrit Mahotsav amen pen Har Ghar Tiranga mate ahem ahum tin along India adet alama ketar-etji aphan Diphu Taralangso along kedo ingnam raikom asaikhi Nothengpi staff lapen Kajir Ronghangpi Memorial Park along keklem atum an chelangsi Har Ghar Tiranga ajaimek mesen pen kapaman. Bharat माता की जय, भारत माता की जय, हर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा। भारत माता की जय, भारत, भारत माता की जय, भारत माता की जय। Forest Guard Kazonga Rengma pen japon linsi Diphu Taralangso angkang armu kachejeng padopon. Hi everyone. মোৰ নাম হৈছে কাজংগা ৰেংমা, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট, নথেংপিৰ পৰা কৈছোঁ, ইনচাৰ্জ। আজি আমি ৰেলী ওলাইছোঁ on 14 August 2022। মানে এনেইতো কালিহে হয় মেইনটো আপোনাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেন্স ডে'টো, হ'লেও আমাৰ ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্টে মানে তিনিদিন কৰিবলৈ দিছে, যোৱাকালি, আজি আৰু কালি। যোৱাকালিতো আমি আমাৰ ইয়াত নথেংপিত ফ্লেগ হোষ্টিং কৰিলোঁ। আজি আমি ৰেলী ওলাইছোঁ 14 August 2022 as a 75 আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ বিষয়লৈ আমি আজি ৰেলী ওলাইছোঁ। আৰু হৰ ঘৰ তিৰংগা এইটো থিমছ লৈ আমি ওলাইছোঁ। এভৰি ঘৰত মানে মেছেজ দিবলৈ যে এবাৰ 75 আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱটো মানে আপোনাৰ হোষ্ট কৰিব লাগে, এভৰি ঘৰত মানে হোষ্ট কৰিব লাগে। আৰু এভৰি গাড়ীত হওক, আপোনাৰ যি গাড়ীত হওক, মানে ইণ্ডিয়া ফ্লেগ লগাব লাগে। আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ Forest Department, staff of Nothengpi and Kajir Ronghangpi Memorial Park পৰা আৰু Environment and Forest Department, Karbi Anglong Council, Autonomous Council, Diphu পৰা। জয় হিন্দ। घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा। घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा। In your house and mine, let's put our tricolor. Let's put it out with pride. हर घर तिरंगा। National Highway Authority of India atum pen Karbi Anglong arlo four lane atovar kaselamji aphan sai kedeng kapangchengpon Phuloni Revenue Circle lapen Diphu Revenue Circle asai hem along penang an mandal asai keklem atum rat alongle phelang cheraidun pen amethang asopo asopi ahem asor lapen mandal amen chethaphu aphi anta Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang alam ke kangsaidun thekthedet ajok circle asai hem along anta charjap nangsomsam asongsi mohor thekdunlong. Four lane atovar kaselam amen pen longle kedunvek abangphu atum kelong nangji anam ateng pen ke longle. Longle kedun aphai kejum lapen longle ahemphuvek adim along mandal atum longle kithi pu longle ahemphu atum aphong aphong council chehelatdet aphi ta council atum ahok akangsai pidun thekthedet. Council pen amatha akachonghu along kacherapdun dokok apotsi ahok akangsai pihaihedetlo ma pu ongdung atum pen karju pado. Four lane atovar selamle ako ke mandal atum longle kithidun alam klangkle. Bonta four lane atovar kaselam pen kopi apotsi mandal atum longle kithidun kaparhum amen klangdonglo puta cheroktok arat atum pen karju pado. Council pen mandal aphan kangsai haihedet ajok Diphu Revenue Circle asahem along gundagiri ma mate dadagiri lo pusi Waisong Teron pen karju pado. Lasonsi kebor-ilo, inghap kangkir amening akaprek avedetlo. Inghap kangkir tar mane nangtheng, nangpathithedet setame nangtheng, rop rop nangtheng-ipo, nelitum aphan lapusi nangvarchorpo pusi mathalo. Nanti nanglitum nangtheng itu bang, bang, bang. Ini mainly nangtheng bang athom. Setame an tame nelitum aphan nangtheng along involvement do, athema to inghap ingkirthip latum inghap kangku bang jokta ave, lapen nangkerapdun bang neli si alangliphan rapdun chot hedi. Jokta nangphakdun bang ave. Diphu Revenue Circle asahem along mandal Tarun Rongpi lapen ari sangho atum Waisong Teron lapen Thong Teron aphan hang pame pen apran ke-endetji aphansi bidi keri. Lapen mandal Tarun Rongpi atum 1.5 crore atangka kehang pu akoi pisi Waisong Teron lapen Thong Teron aphan kether kehap. Laso ketheng along bang neli Tarun aphan anvet chini setame mondol along bang pen ke a video do, neli a video nangpipo, nangketheng bang chin-ot tan inut do. Lapen inghap kanghap bang inut do. Lapen la thik laphan ari odong, mane dam nangnelang, chingki nangnelang pu amatsi latum bang aning chepathi ha. Nangliphan konat lo nangketheng nangru? Neliphan nete hang nangthenglo, lapen neli ri jo lake. Kaibong mesen nangthenglo, kaibong mesen kangdunlo. Nangtheng kangdunlo. Nanglitum lapen nangpathi aphansi nang-bor-ilo. La nangpathi aphansi bor-ilo. Lapen nelitum aphan defame kakuri ke lahenlo je nelitum 1.5 crore hang pu. 1.5 crore pu ke alangtum nelitum aphan nangkechok bom ahut si ningje bom chot. Oh, lapen alangtum mobile check pute nelitum aphan nangkechok, kosonsi kecheng pen nangkechok ma sop alangtum along dulak. Alangtum mobile along. Alangtum methang si video bonai, amatsi neli ta menmen video bonaidundet. Evidence aphan alangtum si first video kabonai paprang lake. Tangka kehang angthek nangpaklangnon. Jongsi angthek dokok pulote jail nangthap thotnon puta Waisong Teron pen thana along lamthe chepaklang. Laso alam aputhak Diphu Police Station along Waisong Teron lapen Thong Teron atum pen mandal Tarun Rongpi lapen ari sangho atum aphan case number 65/22 under section 342/323, 506/34 IPC aron ateng pen kapangsaiji aphan lamhoi pitekanglo pusi birta ripdunlong. Duarbagori angkang Dolamara, Bapuram Tokbi arong, Hemphu Lokhimon English School lapen Higher Secondary School along ta Har Ghar Tiranga ajaimek mesen pen kapachunpon abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Ingdeng 75 Bharat adet kejok van arni along pachetongdunsi India Prime Minister Narendra Modi kapinkhat ateng Paipai niphai 13 pen niphai 15 arni an adon tin along tin asahem lapen school along anta detpi alam apangjar nangji pu ateng pen Duarbagori angkang Dolamara Bapuram Tokbi arong along kedo Hemphu Lokhimon English School lapen Higher Secondary School along ta Har Ghar Tiranga ajaimek kedamtang Paipai niphai 13 arni school athanbang lapen charli osomar atum pen school ahem pen Lokhimon adovanpi an armu kachejeng mesen pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Socheng Dhenta MAC constituency angkang inut kachethang klong asongja mate Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey Paipai niphai 14 arni adap porphai 6 apor malom bangso apirthe pen che-osi sangtet cho-endam tanglo. Karlitang Mohen Bey arta 58, cardiac arrest akeso pen ajok apor pe pen arong che-o-etlo pu alam kangdang pen Socheng Dhenta constituency arat atum manghu prongsi ningduk chipirinti. Athe Karlitang Mohen Bey pirthe dotik ahut Socheng Dhenta constituency arat along ason terna kesung keboidet ahut kachesong karjapdunthip abanglo. Lasi non apor ahut Socheng Dhenta constituency arat along nokbepo avelo puke Socheng Dhenta constituency arat atum hetan akesunglo pusi ongdung arat atum chethanpon henti. Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen nangkelo abirta. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong.